Eğer aracınızda bu patlak lastik onarım kiti bulunuyorsa, boyutu 4 mm'ye kadar olan delikleri onarmak için kullanabilirsiniz. Kit içinde şunlar mevcuttur: dolgu macunu şişesi ve enjeksiyon kepi, hava kompresörü, hız sınırı etiketi, valf çıkarıcı, yedek valf iğnesi ve hızlı referans kılavuzu. Başlamadan önce aklınızda bulundurmanız gereken birkaç şey vardır. Öncelikle dolgu macunu şişesi, lastikteki bir deliği onarır. Ayrıca kit yalnızca en az 130 kPa veya 1.3 bar basınca sahip olan lastikte ve 30 derece üzerindeki sıcaklıkta kullanılmalıdır. Aracın güvenli bir şekilde düz zemin üzerine park edildiğinden ve el freninin çekili olduğundan emin olun. Otomatik şanzıman varsa vitesi park konumunda, düz şanzıman varsa birinci viteste bırakın. Motoru kapatın ve dörtlü flaşörü açın. Güvenlik üçgeniyle yerel düzenlemelerin gerektirmesi durumunda bir uyarı yeleği kullanın. Başlangıç için dolgu macunu şişesini ve hava kompresörünü çıkarın. Şişeyi iyice çalkalayın ve ardından kapağı çıkarın. Enjeksiyon kepini şişeye takın. Böylece alüminyum conta kırılacaktır. Ardından lastik üzerindeki valf kapağını çıkarın ve valf çıkarıcıyla birlikte valf iğnesini çıkarın. Valf iğnesini temiz bir yere koyun. Böylece yeniden takmanız gerektiğinde kolayca bulabilirsiniz. Dolgu macunu borusunu valf gövdesine takın, ardından şişeyi ters tutarak ve sürekli sıkarak tüm dolgu macununu enjekte edin. Tüm dolgu maddesi enjekte edildiğinde boruyu valften çıkarın. Valf iğnesini eski konumuna sabitlemek için valf çıkarıcıyı kullanın. Şimdi de kompresörü tutun ve düğmenin kapalı konumda olduğundan emin olun. Kompresör hortumunu lastik valfine bağlayın, ardından güç kaynağını araca takın. Kontağı ACC konumuna alın. Kompresörü açık konumuna getirin ve hava basıncını lastik etiketindeki okumaya göre uygun seviyeye ayarlayın. Lastik şişerken belirtildiği şekilde hız sınırı etiketlerini yapıştırın. 10 dakikalık şişirmenin ardından lastiğin doğru basınca ulaşmaması durumunda onarım kitini kullanmayı bırakın ve Mazda bayinizde iletişime geçin veya yol yardımını arayın ya da lastik doğru basınca ulaştığında hortumu çıkarın. Kiti araca yerleştirin ve ardından dolgu macununun lastikteki deliğe ulaştığından emin olmak için hemen 10 dakika veya 5 kilometre boyunca aracı sürün. Bu süre içinde saatte 85 kilometreyi aşmayın. Aracı güvenli bir alanda durdurun ve hava kompresörünü kullanarak lastik basıncını kontrol edin. Delik onarıldığında lastiği doğru şekilde servis ettirmek için en kısa zamanda yetkili bir Mazda onarım uzmanına danışın. Daha fazla detay için kullanıcı kılavuzuna bakınız.